lo, ilitum ha phisar phusar pen vangbom, laso itum ajutang hedi, culture. Lasi anthropology along kipu ke lason henlo, culture is the sum total of life pusi pulo dei. Lasi ilitum pindeng sumpot kachingthang le la kali itum a-culture. Lale kejut kali le. Itum kecho, kedo, kethak, lapen lam kachingki kachethan, lapen sai amo keklem anta culture isi ajutang alongsi do-etlo. Lasi itum jutang henlo khei angthek pulo apot, ilitum ilam chethan chot chot abang ke chokchelo. Non ove kimi atum ta kecharli aphan damjuipo, ongdung atum abang ke hem kachevang apor ahut ba sai keklem pote therak duk iti. Lasi non ilitum kabor-ipon, ilitum akehai Sar J I Kathar, alangli APHLC a-President Central Committee lo, alangli pen nangpinkhatsi laso arunong chingdi, lake ilitum ha phisar phusar pensi nangklembom vangbom apot, inglong arit apor ahut abang ke ilitum cheto nangji, klempon nangji, ove kimi atum aphan thanpon nangji. Kali pulo tangte non ove kimi atum ke kam keklem ke therakpik, backward pusonsi chematha dam. School dunpo, charli tangdet seta dopong niti. Lasi non itum kalidet nangji, athema ilitum dak sai katiki along itum ale lo. Isi abang ke itum dak medicine avepin pensi itum sok punon, nempo punon, thengthe punon, hen punon, tame itum dak longponpo without medicine. Lapen nombor hini abang ke itum sai keklem ba kam keklem ke itum isi exercise ason. Itum e-health aphan, e-ok epran aphan ta itum mesen. Lahenlo. Lapen nombor hini neli kethan kangtung ke jasemet kachoro abangsi kangtunglo. Pini arni kedukdet atum kachematha abang ke lahenlo. Itum sai katiki abang ke backward o pusi mathapon, ongdung api apo atum ke. Sitame pini kedukdet keboidet atum api apo atum ke lapuson sai keklem pensi asomar atum aphan ador keso keso school tame pidunlo, college tame paporhi longlo. Lake api apo atum chepiduk apotlo. Athik kelong abang ke. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lahenlo, pini langdam nang isi, pini ilitum det arlo minister tame, dei, MP tame, MLA tame, EM tame, CM tame, scientist tame, engineer tame, doctor atum tame, kedukdet sai katiki atum ari, dei, sai katiki hala kedukdet atum abangphu atum katiki asok asang ahansi cholonglo. Nelitum an ta cholonglo. Laso apotsi sai katiki atum aphan an nelitum APHLC a-team atum pen thank you pu nelitum pulo, ba ningjelo. Chorolo, nanglitum katiki ahormu si pini hithi kulat along an tame minister atum ta lasi cholo, kedukdet atum ta lasi cholo, keplang-o atum ta lasi cholo. Apotsi alanglitum kechepiduk lapen lapuson ning keme pen sai keklemponbom kangtonpedet apot nelitum APHLC ahin pen tame suri suri kachoro si latum aphan pajirthulo. Kevangjilang arni tame ongdung itum therakrepin pen sai tikipon nangji, kam klempon nangji. Sok kenong chot le itum sai katikipo kali, kaprek kaprek ason ladak katikipon do. Ning kehang ateng pen ale kedo, kopi katiki, kopi keklem si ke-e kesom si itum ale kedo ma, hala ta itum charjuponbom nangpo, klemponbom nangpo pusi nelitum Karbi Anglong arat aphan ba pherangke athengno tame nelitum pachiniponlo. Athema ilitum longle ongdung neli dak methang borjan ahavar along ketheklong experience kelong ateng ke lahenlo, inglong alongle the-o atum tame an kecholongle atum si itum aphai ongmuji. Nelitum arong mata dolo, dei. Kopi apot pulo tangte latum aphan abang ke idea pidun abang dolo. Kopuson pensi keklem si kelong.